Hello guys, good evening. Welcome back to my channel. Norok kisa hai hai channel ramsugo. Hwnkhe tini hwnkhe tang flight ni simi no video start khai tongo. No ta flight asajak nukkhana ang boro thangwi tong hwnkhe to ang Bangalore thangwi tongo. Ani last vlog o ang kamo koyekta vlog ni swkang ang sajak tongo ang 24 o nogo thangnai hinwi. Tahan bagwi hwnkhe 24 o ang nogo phaimani reason hwnkhe mono ang ko thanani bagwi, Bangalore thana nang tongkha atini bagwi. Hwnkhe ani vlog kwbangma upload khaijiya tongkho, khainai aste aste khai. Hwnkhe norok ani bua samani iko tabuk saino tongkho, achai baiya kho, achai khe kisa ekloge duita sakani bai tolani, yango left side ni sakani bai tolani achaikha. Amo dra jesa saka. Hwnkhe oro bukung rogo omo kakrok nuk tongkho na, omo hwnkhe modogwi pugwi tingthang kha iko oro, modogwi pugwi tingthang kha iko oro, kothai rok thai tongma kha. Aswk dini khai kolom sugo, kolom sugo, but tini hinkhe monhoi kwchang kha, tangwi hinkhe watwi, tini phungni simi watwi, astang watwi. Ani flight actually 4:25 ni tongma se, hinkhe tini hinkhe dakti wng sinai, tangwi dakti wngnai hinkhe ekdom watwi phaiwi flight rok delay wng thangma khe Kolkata rokni hinkhe to tamjani already cancel se khai rikha, tang hinkhe cyclone phai tongo, yango bo yango watwi bai watwi, asna watwi. Hinkhe tabuk kwchang mani aswk dini khai yang teibo kolom twi yoro, yang teibo kolom twi yoro, tabuk hinkhe kwchang ma se ri se tujak le tang yak tu kolok, takha kwchangwi tongkha, takha sakhe kwchang kha kwlwi tongkha kwlwi. Tei tamo khaisinani mono muni kotor ni AC bai AC bang phaijak. Aswk dini kutungo tongmani thanda o tong se maliya, tongna se rwngya hai tong se. O kwchang mani. Hinkhe norok nukgano chwng phaimani, tei chini ang watwi phaimani, ang ani clip kisa kisa no hajak ri rwmano, miya bo watwi phaima dara tei, watwi bai nokbar phaima dara tei current kwrwi, tabuk bo ani phone o 30% se tong sio, Bangalore thang thang ani phone switch off wng thang ano, joto pore ang ani vlog khainai, hinkhe tei norok ani vlog no taksok twibo kebo nungko like khai ko, share khai ko, tei subscribe khai khe, tei subscribe khai di, hinkhe nai tonani vlog no choya sak, tei ano Insta follow khaimani Saira hinwi. Saira Debbarma, hwnkhe norok bai malaini haino hai ang nokno je joto pare phunuk mansa phunuknai. Tamo swk ba tini ba swk watwi wakha aswk tungwi, aswk tungwi chwng nogo thwi maya chai maya wng tong phuru khe watwi phai maya diba. Tini jephuru thanani date, tini khe swk watwi wakha guys, current kwrwi, watwi bai watwi, tam khe nokthotnai. Oro khe watwi kwlaimani sijakya, but terrace ni naha naidi, twi bwtwi khe phaikha. Oro bo nai naidi, hai twi, hai twi, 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 watwi, watwi, watwi. Tei kwyango watwi bwthai kwlaima phano nukya ta. Phano bwthai clear wngkha ta. Iko tin saka rogo bo tei phaikha. Nokha, o ma, o nokha kosom. Motam khe tini thana kun buji maliya. Guys, tamo tini tam khe thana o nokha somani o guys. Ani phone o wngkha kwrwi se, charge kwrwi se. Airport o thangwi se charge sinai ang. Tang hai current kwrwi. Nokha bwswk som guys. Watwi phai tongo tam khaina. Ma, watwi bang suka khulo na khnai di ko. Yango. Bwswk watwi phaikha. Kisa phano lama nukjakya ko. Dakti phaimani chale sakha. Yang naisila khulo. Iko yang kan ma. Baba. An baba koro tarak koro. Busuk hing busuk. Tata. Hwnkhe ang tabuk khai boarding pass rok khai akonwi jotono luggage rok rohorbai akonwi tabuk hwnkhe ani gate number 4 o thangwi tongo. Kisa ani tam tam ni luggage o kisa manwi bangwi thangkha, aboni bagwi ang handbag o kisa mana hwnkha. To kok kwrwi hwnkhe tabuk hwnkhe flight bisingo hamna nai tongwi hwnkhe watwi hor wngwi thangkha, ekdom watwi dra twi. Swkang flight dakti no start wngsinai tini. Dakti dakti tabuk 3:30 se iko. Iko 3:30, actually ani 4:25 ni tabuk hapsinai flight o. Ini nei, ye me bai, tabuk hwnkhe flight o hapkha. Aswk dini khe kwchango, ai kolom bo, tini khe bwswk bo kwchang kha. And using any electronic equipment and mobile phones at this time. Thank you. Hwnkhe just tabukno ang wngkha Bangalore airport o land khaio, hwnkhe flight ni nokhorya kho, hwnkhe nokhornani bagwi iko bui line bachalaijak, hwnkhe ang khai borok kwbangma hwnkhe achugwi tongkho, aswk bwchaui tongwi le tang khaina ba, kisa bui nokhor nokhor twi mane nokhor bai phuru phano nokhor ani hinwi achugwi tongkho, hwnkhe borok kwbangma line bachajak yang ukulok bai bwskang bai. Yang omo flight tormani omo saimanya aswk kotorma. Hwnkhe iko nahadi chwng ang tabuk khe nokhorkha hwnkhe oro hwnkhe aida flight o kwbangma yang bai ayang bai chini Tripura o hwnkhe jotosto niya. Just kaisa land khaio tei waisa phaio, kaisa land khaio phaio aswk se bisi. Thango phaio, thango phaio oro hwnkhe haino tongo. Haino kotorma hinwi no flight bwswk kai tormo ba international flight wngkha saimanya. Aswk kai toro ang mo hai flight kotor tamhinani nukya kho. Nukya kho means no ma kaya kho ta, oro kakha, khe aboni pore hwnkhe iko norok nai naidi buibo haino photo bwjaklaimani tak sound rok ang tongbai kheno flight ni sound rok wngwi aroni machine rokni sound ang tak bus kaphaikha ani wngkha o thanani bagwi chini tam tam hinani ayang bisingo thanani bagwi airport bisingo hapnani bagwi. Hwnkhe iko chwng bus bai phaikha tabukno bus bai phaiya konwi. Hwnkhe norok naidi, chwng tabuk, ang tabuk nokhorano, nokhor bai akhonwi luggage rok manwi. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang taxi romwi se Ola app wngkha khaiwi order khaisi nokhorkha ang tabuk airport ni nokhorkha. Hwnkhe mokhe chini India flag nukjagwi tongo, bwsa naithok kaiwi. Hwnkhe ang tabuk khe luggage mama rok hwnkhe phunuk manliya, ani phone o ekdom charge kom ang nukno se airport o phaiwi charge rinani hinwi aro bo charge ri manliya, tagwi hwnkhe logi logi no ma hapkha. Hwnkhe tabuk bo nokhorwi paikha, aswk lewi kisa charge riwi tang haino bai hinwi tabuk ani aphuru maybe 10% no tongma hai ma tongo. Hwnkhe iko ang tabuk khe thangwi tongo mo hwnkhe road, wngkha tamnani saichung no, saichung phano twi tang khaini ba hwnkhe phaikha haino phaiya konwi hino rw nai tongdi. Hwnkhe room bo sokpaikha, ikan bo aijak sukliya tongo, mo kapsana tongo. Ang saichung sa bag twi nai, bo khe kwnwi se paiya. Hwnkhe ba tei tamo khaisina ba hwnkhe mwnwi laikha, hwnkhe ang takhe room bo sokpaikha, hwnkhe tei hwnkhe khwnani vlog phunuksinai ang nokno. Hwnkhe guys, miyan vlog no continue khai maliya. Iko mo hwnkhe kumui, miyan vlog no continue khai maliya. Bo tak hwnkhe lachijak tongo. Biyang kwmai thangkha. Hwnkhe miya to hor wng thangkha, hwnkhe mo tini iko mangso song tongo bo aijak naithok kai iko. Miyan vlog no tini continue khaisinai. Iko rokha bo aijak achukjak. Yang khai mai songkha. Oro khe mai songkha. Oro khai iko muya hontali. Oro hwnkhe wahan, bo aijak tongmani wahan. Oro hwnkhe iko bati ma mosodeng, bo aijak tongmani. Hwnkhe bo hwnkhe iko tak mui song tongo, iko bo hwnkhe oro iko. Tam, tam, tam sa, kumui tam sai tongo bo aijak. Bati ma mosodeng. Iko, iko ba. Iko bati ma mosodeng. Nukha da, chana tamo sungjak di iko. Moni moi si khai rohoro. Nin le kebo kwlai ya kho. Khwnajak da. Iko ro hwnkhe ang. Hwnkhe chwng tabuk mui rok songbaikha, mai chalaina nai tongo, ano bukung hwnkhe to tei dui din rok nango mo khaknani. Agi o si tano mwrwknai hai tongkha oro bukung kwkak khai. Do kok kwrwi mo ating bo waisa wuisu. Hwnkhe iko bo oro mai mui rok bo phunugwi tongo iko. Ani mwkhang naina hai da, naiphaidi, naiphaidi. Ani room bo phainai phaida no. Eko kumui kok saha tongo. Bo hwnkhe ang Brindabono tongo. Bo khe Brindabon chwla yango. Iko guys, mo hwnkhe Brindabono tongo, Brindabono. Bwrwi kaham ta ang ba, jekhre phone thani bwrwi naithok ta, iko. Guys, ini ano. Iko guys. Buphuru phaina Bangalore o? Buphuru phaina Bangalore o? Tongdi hwnkhe ang vlog o nwng sopaijak iko guys. Je bono sini tongnai kisa comment khaidi ano ro, boni mung tamo kwlai. Iko ang le siliya moni mung tamo wngkha. Uri khe tangwi ton boni kasa. Tamsa kumoi?